Þetta er sprangan í skíphellum einu af kennileitum Vestmannaeyja og hérna æfa menn þjóðar íþróttina að spranga en hún lokuð yfir þjóðhátíð af því að sjúkrahúsið getur einfaldlega ekki tekið á móti 10.000 fótbrotnum þjóðhátíðagestum sem eru kannski búin að fá sér smá hóstasaft kvöldið. En ég ætla samt að prófa. Spúlaðu þetta ekki þarna minn meðan ég spranga. Lítt og létt bárans hvepp bátnum gefur Ljúfur blær, landi fjær, leiðir gnór Ekkert lík árdags blík örmum vefur Hæð og grund, haf og sund, hvíta vor Hæskútan skríður, skínandi yfir sæ Sem fugl á flugi, ferskum sunnan blæ Glýtt og létt bárans hvepp bátnum gefur Ljúfur blær, landi fjær, leiðir gnór velja næsta áfangastað. Það nógum að vera. Við verðum að velja eitthvað. Ég get ekki að hanga hérna. Ég þreyttur og mér illt í höndunum og ég pínu hræddur.